Ihi akka, بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Amek i wen-nefka ttiɛad, ay atmaten, a tisetmatin, i wakken ad d-nemlil yid-wen ass-a, ass amezwaru n ccher Ramaḍan. Tamezwarut d ass n lferḥ ameqqran i d-nuɣal ar ɣur-wen si Remḍan balak i iɛeddan, armi d Remḍan-agi, i wakken ad d-nemlil, wagi d aggur n lbaraka, d aggur, yeɛni, i d-ittawin, slemma fell-awen, akk wigad, yeɛni, ad d-issawaḍen sslam, ɛzizen-a, Crif, wigad akk ḥemmlen, ula d nekkni, yeɛni, nḥemmel-iken, af agi d-nuɣal ar ɣur-wen, armi neẓra belli aṭas, yeɛni, i d-yennan, i d-ifkan akka, nnan-d ma yella tzemreḍ ad txedmeḍ kra n les lives i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Aṭas, yeɛni, i d-isasen, kra nǧaweb-iten, kra ur nwaɛ ara. Ɣef annect-agi i d-newwi, yeɛni, nniya i wakken ad nidir yid-wen yiwet tsaɛet, bac ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ur nettɛeṭṭil ara fell-aneɣ, aṭas balak ad heggin iman-nsen i lfaṭur. Nenna-d belli, amek i qqar s taɛrabt, tella yiwet la règle, qqaren-d: ما لا يدرك كله لا يترك جله. Lḥaǧa ur tezmireḍ ad txedmeḍ aṭas, aṭas, tzemreḍ ad txedmeḍ cwiya seg-s, xdem cwiya, Rebbi ad ibarek deg-s. Wagi, yeɛni, i d nniya-nneɣ, wagi i d afud-nneɣ, ad nexdem cwiya i nezmer ad d-nawi tiririt ɣef kra n yiseqsiyen ad d-yasen, neɣ wigad i ɣ-d-iseqsayen akka. U merra merra ad d-nawi kra n layat, n laḥadit tani ɣef ccher Ramaḍan, ɣef lbaraka uggur-agi. Aggur-agi, tamezwarut ad nebdu s-yes, d aggur n lbaraka. Ccher Ramaḍan d aggur, yeɛni, idker-it-id Rebbi deg wawal-is. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن بينات, yeɛni, ccher-agi d-iqqar d aggur anda ṣubbeɣ-d layat. Anda nniḍen tella même l'aya d-iheddren ɣef Laylat Lqadr. Laylat Lqadr-agi كذلك خير من 1000 شهر. Yeɛni aggur-agi d aggur n Remḍan. Remḍan-agi ifreḍ-it-id Rebbi sebḥanu. Aṭas n les vidéos i walaɣ, même, yeɛni, yuzzel wawal ɣef d lwajeb neɣ mačči d lwajeb ad nuẓam. Tura wagi c'est un avis n kra. Nekkni ur nesɛi ara lḥeqq i wakken ad nergem win ay ixalfen. Axaṭer ula d Rebbi sebḥanu nnan-d yesɛa mmi-s, ur ten-yergim ara. Ur ten-yergim ara di Lqur'an Lkarim. Akken nnan-d yesɛa mmi-s, Nnaṣara, imasiḥiyen, ur ten-yergim ara. Inna-d kan atan nnan-d awal ur ilaqen ara. Nnan-d awal, yeɛni, meqqren mliḥ. Ɣef wannect-agi nekkni nesɛa ladab. Ma d-yas yiwen ad yexdem akkagi, par exemple, ad d-yefk l'avis-ines. Gal wagi kini walaɣ-tt ɣef Remḍan, anda yenna-yasen mačči d lwajeb, Rebbi yenna-d kutiba, ur d-yenni ara furiḍa. Tamsalt-agi, amek i neẓra, nekkni d timsal anda kul yiwen amek i tt-iwala, lameɛna imusnawen imeqqranen i d-icerḥen Lqur'an, ama wigad i yellan di zzman n Nnbi, neɣ wigad yusan mbeɛd, qqaren-d belli d lfara'iḍ. Fiɣer, axaṭer même aṭas n laḥadit anda ad d-asen Nnbi, ad s-inin, inna-d kan ayen i d-ifreḍ Rebbi. Ad sen-yini, ifreḍ-d Rebbi xemsa tẓulla deg wass. Ifreḍ-d Rebbi, yella anda yessexdem awal ferḍ. Ini-asen ifreḍ-d Rebbi ad tuẓamem aggur deg useggas. Ur s-nnin ara ma tebɣam. Mbeɛd ini-asen win yebɣan ad yernu. Winna ad yuɣal umi neqqar d ssunna. Lameɛna lfara'iḍ-agi ur d-tusat ara akka, akkagi, mačči d lɛelm akka yusa-d akka. Ha, aṭas n layat, aṭas n laḥadit anda, yeɛni, akked Rebbi belli ccher Ramaḍan-agi d ccher i iwejben ad nuẓam. C'est pas ma nebɣa. Abadan. Wagi ccher Ramaḍan, Rebbi sebḥanu iferḍ-it-id fell-aneɣ, i wakken ad t-nuẓum. Ad t-nuẓum s nniya, ad t-nuẓum numen belli d Rebbi i t-id-iferḍen fell-aneɣ. Neẓra belli Remḍan, en général, ṣṣiyam, yella si zik, si zik yella. Rebbi sebḥanu yenna-yak: كتب عليكم كما كتب على الذين من قبلكم. Wagi daɣen, iferḍ-it-id f imezwura. Yeɛni, ini-asen ad tuẓamem, ama yiwwas, ama yumayen, ama 3 yyam. Remḍan, ccher i d-ittawin, yeɛni, liman. Ccher Ramaḍan, ccher liman. Ccher n ṭṭaɛa. Ccher n ṭṭaɛa. Yeɛni, yiwen ad yerr allaɣ-is i wakken ad yuẓam di ccher Ramaḍan. Mačči d ccher i wakken yiwen ad yetqelleq aṭas, ad iwali ar lǧiha n wučči neɣ lǧiha n ddunit. La, ccher Ramaḍan d tagnit, c'est une occasion, d tagnit i wakken amdan ad icarji la batterie-ines, ad icarji la batterie-ines. D wa i d ccher Ramaḍan. Axaṭer yakk ugguren i iɛeddan, amdan iferreṭ, yessexṣer, yeɛni yerra-tt ala lumuṛ, yeɛni balak n ddunit, yeǧǧa laxert. Ma d-yas ccher Ramaḍan, ula d Ṛebbi yettɛawan di ccher Ramaḍan. Walim kan ay atmaten, amek yiwen iḥemmel ad iruḥ ad yeẓẓal, ad d-iwenni ad iṣeddeq, ad iruḥ ad d-yini lḥaǧa, ad d-yini wellah ma nniɣ-t-id, mačči am ussan nniḍen. Yettɛawan. Ula aṭas n laḥadit i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli Ṛebbi sebḥanu yettɛawan réellement. Matalan, ccayaṭin ad ten-icudd. Amek netta i yeẓran? Ad ten-icudd, ad ten-icudd. Llan kra i d-yennan ccayaṭin imeqqraḥanen, llan kra i d-yennan n imusnawen d yakk ccayaṭin yettcudd-iten Ṛebbi, i wakken ur d-ttaken ara, amek i qqaren akkagi, tiktiwin, lweswas-agi i umdan. I wakken amdan ad iɛiwen iman-is, ad d-teqqim nnefs-ines. Nnefs-agi, amek i neẓra, yenna-tt-id Sidna Yusef ɛalayhi ssalam di Lqur'an Lkarim, yenna-d: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. Yenna-k nnefs tettawi, am i qqaren akkagi tura, ar ayen n dir. Teqqar-d xdem ayen ur yelhan ara. Ɣef wagi Ṛebbi sebḥanu yettɛawan-aneɣ, yekkes ayen yeɛni aɣ-yawin ar ubrid n dir, ayen yeɛni aɣ-d-ifken tiktiwin, lwasawis-agi aɣ-yawin anda, ar lmaɛaṣi. Ɣef wagi ccher Ramaḍan, ccher lbaraka, ccher أنزل فيه القرآن, iṣubb-d Ṛebbi sebḥanu awal-is. Awal-agi d awal aneggaru. Aṭas imusnawen i d-iqqaren belli iṣubb-it-id yakk Ṛebbi sebḥanu si Ṣedrat Lmuntaha, yakk Lawḥ Lmeḥfuḍ, iṣubb-it-id ar Bayt Lɛizza, ar igenni. Mbeɛd yebda yettṣubbu-d cwiya cwiya. Ɣef wagi di surat Lqadr: إنا أنزلناه irkelli في ليلة القدر. Mbeɛd Ṛebbi yenna-d: وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. D wagi d ccher Ramaḍan, ccher lbaraka. Ncallah ad nedɛu Ṛebbi i wakken ad d-yawi lbaraka, ad d-yawi ṛṛeḥma deg wulawen, ad d-yawi, amek i qqaren akkagi tura, ayen yelhan n lxir, i wakken amdan ad yizmir ad iṣeddeq, i wakken ad iẓur widak i s-ittilin, iqriben-is, i wakken ad iketter ddeɛwat n lxir i widak yemmuten, wigad ur d-yufan ara deg useggas-agi i iruḥen. Aṭas yemmuten ǧǧan-aneɣ, ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥma. Ncallah ass-a d ass amezwaru, d ass amenzu n ccher Ramaḍan, ncallah ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥma ar iẓekwan-nsen, ad inewwer Ṛebbi ncallah iẓekwan-nsen, ad yili Ṛebbi yid-sen. Axaṭer Ṛebbi قادر على كل شيء, yezmer ad d-iṣubb ṛṛeḥma deg uẓekka. D netta i d kulci, d netta i d bab n lxir, d bab n ṛṛeḥma. Daymen nekkni dan di ccher Ramaḍan, ncallah ad ɣ-iweffeq Ṛebbi ad t-nuẓum s ṭṭaɛa-ines, s ṭṭaqa, s zzyada n lxir. Ncallah ad ɣ-iɛawen Ṛebbi, ad ɣ-d-yefk tazmert, tzemmurt, i wakken ad t-nuẓum amek i yebɣa Ṛebbi sebḥanu, mačči amek i nebɣa nekkni. Akkagi ihi s lferḥ ameqqraḥan i d-nusa ad nili, ad nidir yid-wen, ma yella nezmer yal ass, ma ur nezmir ara, chaque 2, 3, 4 jours, akka, ad d-nini 3 ayyam, 4 ayyam, ad nxeddem un live. C'est pas obligé chaque jour, mais akka, ad tt-nerr d lɛada, ad d-nettawi cwiya n wawal ɣef tineslemt, ɣef wawal n Ṛebbi, ɣef wawal n Nnbi, i wakken ad ɣ-yernu Ṛebbi liman-agi. Ṭabɛan, nekkni, yeɛni, lfayda tameqqraḥant d iseqsiyen i d-ittasen ar ɣur-wen. Kunwi partajit, ay atmaten, le live. Yelha amdan ma yella iceggeɛ live-agi i widak iɣriben, s lxuṣuṣ i ɣ-d-iseqsayen aṭas, yeɛni, i ɣ-d-isawalen, s live-agi ad yizmir amdan ad d-iseqsi, ad d-ikteb, c'est très facile, d yiwen n ttawil. Ɣef annect-agi, avec le partage-nwen, yelha ad nessaweḍ ṣṣut-nneɣ ar yal amḍiq, ama daxel tmurt, ama di berra n tmurt. Nekkni mada bina, on va toucher le maximum, i wakken ad njaweb ɣef iseqsiyen-nwen, ncallah. Ad s-nruḥ yiwet yiwet kan, ncallah. I tezwara, ad ken-id-neckeṛ yakk wigad-agi ad d-issawalen, atan ad d-ketben dagi, ad d-seqsayen fell-aneɣ, ad ttaken, yeɛni, ddeɛwa lxir, ncallah ula d nekni, yeɛni, sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen irkelli merra, wigad-agi ad d-issawḍen sslam aṭas, d wigad, yeɛni, i nessen mliḥ, d wigad d la famille, d iḥbiben, d imeddukal, d les élèves i yellan daxel n berra tmurt. Ken-iḥfeḍ Ṛebbi irkelli, ncallah ad tuẓamem s lxir, d lehna, d lbaraka, ncallah. Tura ad nɛeddi directement, ad nɣer, xaṭer aṭas n les commentaires, ilaq ad nali d asawen, i wakken ad nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Ad ken-ibarek Ṛebbi irkelli, wigad-agi kelli. Ɛalaykum, ɛalaykum ssalam, azul fell-awen, azul fell-awen d ameqqran, d aḥmayan. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Ad nwali aseqsi amezwaru, ad d-nali xaṭer ur nezmir ad t-neɣra en même temps ad nhedder. Tura, تحية حب وشوق من الأردن. Ṣaḥit a xuya Ɛebdelkrim, Allah iɛezzek. Kullec ɣlay a ccix. Ad yili Ṛebbi akked uẓawali. Neṣṣeḥ Wiza, ad nhedder ɣef lḥaǧa-agi yeɣlayen. Tura akka, nekni daymen neqqar-d, nekni d awṣi ad nettweṣṣi. Ur nesɛi ara, amek i qqaren, ssulṭa. Ssulṭa wigad i yesɛan, d wigad-nni yesqeɛden l'amr-agi. Ar ɣur-sen i tella. Ma d nekni ad nweṣṣi, ur ttḥewwisem ara ad tawim idrimen, awim lḥasana di Remḍan. Awi lḥasana, ṣubb-d, ula ma yella txesreḍ, Ṛebbi ad k-iserbeḥ anda nniḍen, ncallah. Akka s-nini i ukummerṣu, ayen i d-tenniḍ d awal lɛali. Nekni, en tout cas, aql-aneɣ dagi, ma yella win i twalam, wagi d tiɣri ad d-iniɣ, ixuṣ mliḥ, ur yezmir ara ad iɛawen iman-is, ulac acu yečč, atan, fkem-aneɣ-d dagi privé, le nom-ines, le prénom, anda yella, ad s-nessaweḍ, ncallah, cwiya n ṣṣadaqa. Atan, nniɣ-t-id wagi, wakken ad yali Ṛebbi, ncallah, ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. السلام عليكم شيخ، واش راك في هذه تسند إلا قال رمضان ليس فرض ولا قال كل شيء. Naɛam, nekkini atan wwiɣ-t-id, wwiɣ-d, bɣiɣ ad d-feṣleɣ mliḥ tamsalt, walakin nniɣ-d awal i ilaqen ad t-id-nini. D lferḍ, d lwaǧeb, ad t-nuẓum, ncallah, s lxir, d lbaraka. السلام عليكم يا شيخ، واش راك في هذا الأستاذ؟ Ama l'ustad, nekkni nehder ara ɣef l'ustad, nehder ɣef l'ara, les avis. On discute les avis et c'est pas lɛibad. Amin. Amin. Yiwwas ad nuɣal, ncallah, ar useqsi-agi, wagi d-nniɣ akka i t-id-yezwaren awal. السلام عليكم الشيخ، ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa Remḍan-ik ula kečči, Manal, Manal, kemmini, Manal. S'il vous plaît, c'est quoi la différence entre l'heure n l'imsak et l'heure n lfajr? Ulac lferq. Rnun kan 2-3 minutes uqbel, amek i qqaren kagi, lefjer, semman-as l'imsak, i wakken ur d-yettaweḍ ara lweqt-nni swaswa. Lameɛna yiwen n lweqt i yellan. L'imsak akked lefjer d yiwen. Rnan-t iḥtiyaṭan, en mesure de sécurité, rnan-d kksen-d waḥed 4-5 minutes. Semman-asen l'imsak. Sinon, l'imsak akked lefjer d yiwen. Tura nekkni Tizi Uzzu, matalan, atan à 42 minutes, 42 neɣ 43 minutes, d winna i d lefjer, d winna i d l'imsak. Rnun l'imsak-agi d quelques minutes avant, semman-as akka, i wakken amdan ur t-id-yettaf ara lefjer u netta mazal ay isett, neɣ ay yettess. Akkagi, wagi i lmeɛna-ines. Ḥaǧ Saɛid, sslama-inek, wa ɛlaykum ssalam. Que dire quand on fait des efforts à lire le Coran, mais si on fait des fautes dedans, de la lecture involontaire? Yaǧuz, win ur yessinen ad iɣer awal Ṛebbi, ixeddem l'axṭa, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k yesɛa lḥasana. Yesɛa lḥasana, yesɛa laǧer. Ad iɣer ula ma yella yeɣleḍ. Axaṭer yella win yessnen, yesɛa tamusni, yella win ur yessinen ara, yella win iḥedqen, yella win ixuṣṣen. Ad ɣren akk awal Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi yenna-d: "فاقرؤوا ما تيسر منه". اقرؤوا ما تيسر منه. Ifka-yaneɣ-d lamer ad nɣer awal-is. اقرؤوا ما تيسر من القرآن. Di laya nniḍen. Ma tesɛuḍ lxaṭa, ṣaḥit a Nurdin, ki ay ttɛawanen s les partages, widak akk i d-nenna yelha, ad tɛawnem s les partages. Kami, aslama-inem, Remḍan d amerbuḥ. بارك الله فيكم يا أخي الحبيب، أفرح دائما عندما أراك أنت وحبيبي حسين. الله يعزك، بارك الله فيك أنت أخوي أحمد. فيكم بركة. رمضان مبارك، رمضان إن شاء الله، إن شاء الله irkelli fell-aneɣ, fell-awen irkelli. Aḥmed Muḥend Ɛebdelkrim Bucanem, Ṣaddiq Manṣur, naɛam, Aḥmed. Ad nuɣal ar Dali, azul fell-ak, azul fell-am. A ccix, j'ai une question, je viens d'accoucher. Rebbi isahel, inchallah. Ça fait 10 jours. Est-ce que je peux faire le jeûne une fois je suis propre, ou il faut que j'attends les 42 jours ? Merci. Non, c'est pas une obligation, une femme qui a, yani, qui a accouché, d'attendre les 40 jours. Ma yella zeddigeḍ, tzemreḍ ad tebduḍ ad tuẓumeḍ. La, xaṭer 40 yum-agi, c'est, ama d-nini, c'est la limite. Sufella n 40 yum, atan, amek i qqaren akkenni tura, yiwen ilaq tameṭṭut ad teẓẓal ad tuẓam. Ma yella s wadda, tzemmer yani, ad gezmen idammen n nnifas, neɣ n lmer'a nnefsa, ad tebdu, ad tessired, ad tweḍḍa, ad teẓẓal. Mačči alamma kfan 40 yum, abadan. Wallah, mazal ur fhimeɣ ara quelle heure l'imsak. Nenna-d l'imsak, atan nniɣ-t-id, d lefjer meqqar n l'imsak. Actuellement, il est à 3 heures 42 minutes. Muɣli ḍara, normalement, c'est comme ça. المهم، 42, 43 minutes. السلام عليكم. كل عام وأنتم بخير. آمين. السلام عليكم، Saǧiya. Slama, madame. Wallah, mazal ur fhimeɣ ara tani, hada fehmeɣ-ak-d idan kif kif-iten. Azul. Inna-yak, dua pour ma sœur Neit Judi Djohar. Xebbi la, daymen ilaq-asen dua, naɛam. Ya, amek i qqaren akkagi tura, d tameṭṭut, yani, lɛali, d tameṭṭut, yani, akkagi i yesseɣren yid-nneɣ. Ncallah ad s-d-ifk Rebbi lxir, ṣṣeḥḥa d lehna. Smeḥ-mi kan, yella yiwen d-isawal, ad d-uɣaleɣ dqiqa. Smeḥ-mi kan, lxir-wagi, ay atmaten, a tisetmatinin. Dagi, idan, nenna-d, ncallah, Rebbi sebḥanu, amek i qqaren akkagi tura, ad s-d-ifk lqewwa, ad s-d-ifk, amek i qqaren akkagi, tazmert, u Rebbi ad tt-iɛewweḍ s lxir s wacu i s-yewwi Rebbi sebḥanu, yemmut urgaz-is, ça fait pas très longtemps. Ncallah, Rebbi ad t-yerḥem, ncallah, bi reḥmatihi lwasiɛa, ad yili Rebbi yid-s, ncallah. Nassima, ça fait 1 mois et 20 jours que j'ai accouché, j'ai allaité mon fils. Il faut que je fasse le ramadan ou je peux le rattraper ? Non, tameṭṭut yessuṭuḍen, iǧuz i wakken ur tettuẓum ara. Tagi, tameṭṭut n lḥamila, snat-agi, iǧuz, ccɣel lmariḍ, am win ihelken, akken kif kif, Rebbi ihḍer-d ɣef win ihelken, lɛulama, imusnawen, qasen ɣef win ihelken. Iǧuz ad tɣermeḍ une fois, yani, iɛedda Remḍan, ɛeddan yegguren, ad tɣermeḍ kra cwiya cwiya, alamma melmi tzemreḍ. Ama ad truḥeḍ dak ad tfedduḍ, ala, ala. Ad terǧuḍ, après, ad tɣermeḍ. Win ifeddun d win ur yezmiren ara ad yuẓam. Wagi d-yenna Rebbi, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Akka d-yenna. Merci, saḥit, ula d keččini. On est là bac ad d-nexpliquer justement. Wiza, tarawih à la maison à cause de la pandémie est préférable, non ? Bien sûr, tarawih, c'est pas obligé di lǧameɛ. Tagi, ula ma yella ulac la pandémie, d nnawafil, u nnawafil nafila, deg uxxam i telha ad t-ixdem yiwen, maɛlic. Ad yuẓam snat rrekɛat, ad isellem, ad d-ikker, ad yernu snat rrekɛat, ad yuẓam acḥal i yebɣa. Buɛlam, slama Buɛlam, slama a gma, a gma ɛzizen, Remḍan amerbuḥ i keččini, twacult-ik, ncallah, irkulli, ncallah, s tezmert-nwen ula d kunwi, ncallah, ad nuẓum s lxir d lbaraka, s ṛṛeḥma. Ssalamu ɛlikum. Farid Matmar. Aslama Farid, la famille. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullah. Atan ɛawed nessawaḍ sslam syagi seg uxxam. Ncallah ad tilim irkulli bxir. Sellem ɣef Meryem. Ncallah amek akka tura ad tuẓamem kunwi s la famille-agi tamecṭuḥt-nwen, s la famille tameqqrant, ncallah. Wa ken-yeḥfeḍ Rebbi irkulli kunwi dinna di lɣerba, ncallah. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, i wakken ad ilin aṭas iseqsiyen, ad ilin widak, yani, ad d-yalin, ugad, yani, i yebɣan ad fehmen timsal, s lxuṣuṣ di Remḍan, aṭas axaṭer iseqsiyen i yettilin. Yiwen iseqsa-yi-d tura kan uqbel, wagi, la timsalin d timecṭaḥ, yezmer ad iftu yiwen s uqerruy-is. lmatel ɣef annect-nni. Yiwet tenna-yak, matalan, s lmatel, tenna-d, bdiɣ aqara Lqur'an Lkarim, lmuṣḥaf, si surat Lfatiḥa, ad d-ttaliɣ tura, mi d-yekcem Remḍan, aql-i di surat Lanfal, neɣ quelque chose comme ça, ad tkemmel, neɣ ad d-tɛawed s wadda. Tagi mi k-yehwa. Xaṭer wagi d awal n Ṛebbi sebḥanu, ma yella tɛawdeḍ s wadda, mbeɛd ad tkemmleḍ ayen i telliḍ teqqareḍ, maɛlic, tebɣiḍ ad teɣreḍ kan Lqur'an di Remḍan, ad t-id-tebduḍ si surat Lfatiḥa arma surat Nnas. Ma yella tebɣiḍ ad tkemmleḍ ɣef, amek qqaren akkagi tura, ɣef ayen i tebdiḍ uqbel Remḍan, ad tkemmleḍ. Timsalin-agi, yeɛni, yiwen yesɛa lixtiyar. Il n'est pas obligé. Il n'est pas obligé. D'ailleurs, Lqur'an Lkarim netta s lekmal-is d ssunna. Win ay yeɣran, yesɛa laǧer ar Ṛebbi sebḥanu. Yesɛa lḥasana. Yesɛa lḥasana, amek i qqaren akkagi tura, كل حرف ب10 حسنات. Ẓram awal n Ṛebbi sebḥanu, mačči am awal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Awal n Ṛebbi yesɛa laǧer ameqqran. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar deg yiwen lḥadit, اقرؤوا القرآن الكريم. Ɣret awal-iw. Ɣret awal-iw, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Ɣret awal n Ṛebbi, ad d-yas yawm lqiyama, ad icfeɛ, ad idafeɛ, ad yeḍleb Ṛebbi ccafaɛa, i wakken ad isemmeḥ i umdan-nni yellan iqqar-it di ddunit. Wagi d lḥadit ɣef ccafaɛa. Fa Lqur'an Lkarim d amceffeɛ. Lqur'an Lkarim, ad t-id-nemsal s teqbaylit, d amceffeɛ. Ma am Nnbi ad icfeɛ i lumma-ines, Lqur'an ad icfeɛ. Ɣef annect-agi yeqqar-d, ɣret awal n Ṛebbi, ad d-yas yawm lqiyama, ad icfeɛ i widak yellan iqqaren-t di ddunit. Di lḥadit nniḍen ɣef Lqur'an daymen, yella yeqqar-d, اقرؤوا القرآن الكريم، فإن لكل حرف حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول لكم ألف لام ميم حسنة، بل ألف حسنة، والميم حسنة، وألف حسنة، واللام حسنة، والميم حسنة. Ini-as, ɣrem, ad d-iqqar Nnbi, ɣret awal-iw, ɣret awal n Ṛebbi sebḥanu. Kul yal lḥerf ad tawiḍ yiwet lḥasana, u yiwet lḥasana s 10 n lḥasanat. D lɛibada lɛaḍima. Awal n Ṛebbi, yeqqar-d Limam Malik, ma yebdu Remḍan, Limam Malik ulac acu yeqqar. Ma yebdu Remḍan, ad iɣer ala awal n Ṛebbi sebḥanu. Yettaǧǧa lḥadit, ssunna, lfiqh à côté. Yeqqar ala awal n Ṛebbi sebḥanu. Ala Lqur'an Lkarim i yeqqar Limam Malik di ccher n Lqur'an, شهر رمضان، فهو شهر القرآن الكريم. Ccher n Remḍan d aggur n wawal n Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi, il profite. Yeqqar-ak Limam Malik, yeqqar, yettɛawad-it, yeqqar kan, yeqqar kan. Ula d tefsir ur yettḥewwis ara tefsir-ines. Yebɣa ad iɣer awal n Ṛebbi, ad ikerrer, xaṭer akid ad yili yeḥfeḍ-it. Awal n Ṛebbi sebḥanu ad iɣer akk ayen i yessen, ayen i yeḥfeḍ. Ɣef annect-agi, amdan d tagnit, ccher Ramaḍan, i wakken amdan ad iɣer, ad ikerrer ayen i yeḥfeḍ n wawal n Ṛebbi sebḥanu. Ilaq yawmiyen ad iqqar une page, une feuille, ad iqqar snat tewriqin, tlata, rebɛa. Widak iwalfen ttqettamen Lqur'an, widak-nni atan yefka-asen Ṛebbi lǧehd, yeɛni ad t-kemmlen irkelli, qqaren ḥizbayn, ḥizbayn deg wass, sin leḥzab deg wass. Wigad-nni ad sen-yernu Ṛebbi, ncallah, amek i qqaren akkagi tura, lqewwa, i wakken ad dawmen ɣef ssunna-agi. Yeɛni yal aseggas ad t-ixtem amdan. U ilaq yiwen ma yeɣra awal n Ṛebbi, ma d lebɣi, ad ifhem cwiya. Ur d-neqqar ad ifhem akk tiṣurtin yeqqar. Lameɛna yezmer ad iɛeddi ɣef yiwet tṣuret, yezmer ad iwali lmeɛna-ines, ad iwali, ad ifhem acu yeqqar. Axaṭer Ṛebbi d-iqqar kadalika: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Ad d-iqqar Ṛebbi sebḥanu, yelha amdan ad ifhem tani acu ayɣer. Wagi, yeɛni, lḥaǧa akk yelhan di Remḍan, ay yexdem amdan. Yelha amek i d-nenna tani di ccher Ramaḍan, ad iprofiti yiwen ṣṣadaqa. Aṭas imeɣban i yellan. S lxuṣuṣ ad ttwalin amek kul ḥaǧa teɣlay. Teɣlay, yeɛni, nekkini, mačči am winna kini ad k-d-yefk les prix ur ẓriɣ ara. Non, nekkini ttruḥuɣ, ttaɣeɣ-d, ẓriɣ acḥal. Ẓriɣ, par exemple, lbaṭaṭa tani 7000. Mačči ur ẓriɣ ara, ẓriɣ. Ẓriɣ belli ṭumaṭic, atan tewweḍ la tomate 14000. D lewhayem. Lewhayem, yeɛni, yerna annect-agi bezzaf. Nekkni tura ur nezmir ara ad nruḥ ɣer ucommerçant ad s-nini ɣef ayɣer keččini i yernan. Non. Axaṭer ilaq ad nwali ansi d-tusa, armi ansi d-tekfa. D wagi mu qqaren, amek i qqaren, ma nesɛu ddula, amek ilaq, akka ilaq ad tetbeɛ lamer. Seg ansi d-tebda sselɛa, andi tekfa. Dinna, tu peux contrôler vrai. Wagi le vrai contrôle. Axaṭer ad truḥeḍ ar winna, balak ad tlumeḍ, balak mačči netta qui est fautif. Balak d yiwen nniḍen, winna qbel-is, winna yuɣ-itt, winna yezwar, et ainsi de suite. La spéculation-agi irkelli d leḥram di Remḍan. Nekkni ad nefk tiɣri i wakken medden ad sɛun ṛṛeḥma. Axaṭer c'est plus, amek i qqaren tura, yeffeɣ i ufus-nneɣ, mačči nekkni iruḥen ad nwali ugad-agi, s-nini xdem akka neɣ akka. D ddula i ixedmen annect-a. Ma nekkni ad nekf tiɣri, tiɣri i medden ad sɛun ṛṛeḥma. Ad sɛun ṛṛeḥma. Yiwen ma yella yebɣa yeɛni ad yawi lfayda, ur yettawi ara aṭas di Remḍan. Di Remḍan, il faut pas de profiter ɣef Remḍan, kina ad profiter. Non, non, non. Medden ttprofitin di lḥasanat. Wagi xaṭer amek i d-nenna, فهو شهر القرآن، شهر الصلاة. Taẓallit-nni, amdan ad iḥafeḍ ɣef lweqt-ines. Tura, nxeddem par période, par étape. Zeɛma kra n yiwen axaṭer ad icedded lǧameɛ daymen kada, medden xeddmen. Ur yezmir ara. Ad d-yas iɛeyya, balak ur yezmir ara. Ilaq ad nefhem. Mačči am zik, yeɛni, tura yella mu neqqar la complication, tɛeqqed ddunit, lḥayat n umdan. Nekk ad s-nini acu ad tḥafḍeḍ? Ad tḥerzeḍ ayen i d-yenna Rebbi mliḥ di Lqur'an, acu? Lweqt. Lweqt n tẓallit. Lweqt wagi, il peut yiwen. Ɣef ara xaṭer mi yewweḍ s axxam, iẓra atan mazal ur d-yusi ara lmeɣreb, ilaq ad iẓẓal ṭṭhur akked lɛaṣer. Ur ilaq ara ad tent-yeǧǧ arama yedden lmeɣreb. Non, ad iẓẓal ṭṭhur, lɛaṣer, uqbel ad idden. Wagi atan déjà atan yewwi-d yiwen n lweqt, xaṭer ṭṭhur akked lɛaṣer akken i leḥḥun, sɛan yiwen n lweqt. Lmeɣreb d lɛica sɛan yiwen n lweqt. Lefjer atan iban, ad d-ikker wakken ad iseḥḥer, ad d-ikker wakken ad iseḥḥer, ad t-iẓẓal deg umkan-is, di lweqt-is. Idan, taẓallit, Rebbi yenna-d: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Yenna-d: ḥerzet, ḥerzet lweqt n tẓallit. Wagi ɣef acu ad nḥerz d amezwaru. Taẓallit bac ad tawiḍ lajer-ines ameqqraḥan di Remḍan, ilaq ad t-iẓẓal amdan di lweqt-is. Lweqt n tẓallit mačči d 1 minute. Non. Win yesɛan ara akk aṭas n les minutes d lmeɣreb. Lmeɣreb tesɛa waḥed ad d-nini 10 n ddqayeq. 10 n ddqayeq, ma tadden, ma tettweḍḍaḍ, ma ad terǧuḍ cwiya, d win i d lweqt-is. 5 à 10 minutes. Wagi kulli taẓallit ur yesɛan ara lweqt ameqqraḥan. Donc c'est pas 1 minute ilaq ad teẓẓaleḍ, non. Lmeɣreb, par exemple, tesɛiḍ amek i d-nenna 5 à 10 minutes. Ma ṭṭhur akked lɛaṣer, tesɛiḍ plus d'une heure. Ma yedden ccix. Donc yiwen ma d-nini ad iḥrez lweqt n tẓallit, nekkni lmeɛna-ines ad t-iẓẓal di lweqt-nni i yerra Rebbi sebḥanu. Lweqt c'est pas dqiqa. Non. Xaṭer wagi ad yerr medden fi ḥaraǧ. Rebbi ur yerra ara medden fi ḥaraǧ. ما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم هو الذي سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. Rebbi sebḥanu yenna-d ur yexdim ara, yeɛni, amek i qqaren, lmacaqqa i umdan. Lɛibada mačči d lmacaqqa. Lmacaqqa, yeɛni, la littseɛ, tẓallit, la littseɛ. Donc, ad tt-ixdem yiwen, ad d-nini, 1 heure, neɣ une demi-heure après, neɣ 45 minutes, neɣ 1 heure et demie. Lmuhim, ma yezmer ad tt-ixdem uqbel lɛaṣer, d win i d lweqt-nni-ines. Lɛaṣer kif kif, uqbel lmeɣreb. Ma ṭṭhur lɛaṣer, ma tent-nsemlil akkagi, ad d-nini ma d lebɣi, ur ilaq ara ad dépassit lweqt n lmeɣreb. Lmeɣreb atan nenna-d, ad t-iẓẓal yiwen sur place, si zik, ula d imɣaren-nneɣ, timɣarin-nneɣ, imezwura-nneɣ, ẓran si zik lmeɣreb ur yesɛi ara lweqt. Ilaq ad teẓẓaleḍ les premières minutes-nni, juste mi yedden ccix. Wagi, yeɛni, d lḥaǧa yelhan mliḥ, amdan ad idawem ɣef tẓallit-ines di lweqt-is. Nnawafil-agi ɣef acu nehḍer, ama d ttarawiḥ, ama qbel ṭṭhur, ama beɛd ṭṭhur, ama après lmeɣreb, ama beɛd lɛica, tigad-agi d nnawafil. Nnafila, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella irennu, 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 walan-t ṣṣuḥaba, irennu. Nnan-as: "Acu-tent tigad-agi terniḍ?" Yenna-yas: "Tigad-agi d zzyada." Zzyada. Zzyada-agi, kul taẓallit tesɛa zzyada-ines. Ṭṭhur tesɛa waḥed setta, rebɛa uqbel, snat mbeɛd. Lɛaṣer tesɛa snat uqbel, ur tesɛi ara mbeɛd. Lmeɣreb tesɛa snat mbeɛd. Lɛica atan tesɛa umi neqqar ccfaɛ, lewter, wigad-agi kulli d nnawafil n tẓallit n lɛica. Tigad-agi umi neqqar nnawafil-agi. Nnawafil-agi d zzyada tẓulla. Ad t-iẓẓal yiwen ma yekfu lfarḍ-ines, neɣ uqbel ad iẓẓal lfarḍ-ines. Tili-t uqbel, tili-t mbeɛd. Deg wagi yekcem ttarawiḥ-agi. Ttarawiḥ-agi d taẓallit n deg yiḍ. Ɣef ayɣer tettẓallant après lɛica. Uk taẓallit ad neẓẓal après lɛica, ad s-nsemmi qiyam llayl. Bac ad d-nexpliqi les questions aṭas i d-yettas ɣef annect-agi, ad nehder fell-asen. Donc, tigad-agi neqqar-as idan d qiyam llayl. Taẓallit ay yilin deg yiḍ, d qiyam llayl. Ɣef annect-agi, ttarawiḥ d qiyam llayl. Yezmer yiwen ad t-iẓẓal après lɛica, ma yella deg uxxam, yezmer ad yernu ad yerǧu après, yezmer ad t-iẓẓal ɣef 10, 11, 12 n deg yiḍ, normal. Axaṭer tkeččem di ṣṣalawat llayliya, qiyam llayl. Nekkni nezmer ad s-nsemmi nnafila en général. Axaṭer irkel ayen yernan neqqar-as nnafila. Tigi tiẓulla. Ma yella yiwen iruḥ ɣer lǧameɛ, iẓull-itt, ad yawi lajer nniḍen, umi neqqar lajer lǧamaɛa. Axaṭer yuɣal iẓẓul ugda yessetma-s, neɣ atmaten-is. Ɣef tikkelt akkenni, Ṛebbi iḥemmel, irkaɛu maɛa rrakiɛin. Wara Ṛebbi yeqqar-ak, irkaɛu maɛa rrakiɛin. Dagi aṭas imusnawen i d-kksen si laya-agi, yebɣa ad d-yini Ṛebbi subḥanu iḥemmel ad nili ensemble. Twalam amek lwiḥda ay atmaten toujours telha di kullec, ad nili ensemble. Ɣef annect-agi, yiwen ilaq ad toujours ma iruḥ ar lǧameɛ neɣ acu, ilaq wagi d nniya-ines, ad iẓẓal akked atmaten-is, ad yefreḥ ma yeẓẓal akken. Wagi aṭas n lmaɛani, yiwen ad iruḥ, balak ad ihedder ɣef gma-s-nni, alors que nekkni c'est l'inverse, yeɛni, normalement, ma nruḥ parce que nebɣa ad nruḥ ad nemlil akked wigad i nḥemmel, ad nẓall d tama-s, ad nẓall ensemble. Fagi Ṛebbi yeqqar-d, irkaɛu maɛa rrakiɛin. Lɛibadat-nneɣ irkulli ɣef lǧamaɛa. Atan Remḍan, uk ɣef tikkelt ad nettẓalla, ad nuẓam. Ddunit s lekmal-is, le monde entier. Ad yuẓam, ass-agi yuẓam, yakk nuẓum. Tɣama d wacu ur yuẓamen ara ass-a? Ddunit, anda i k-yehwa ad tessiwleḍ yiwen ad tafeḍ yuẓam. Yettili rubbama yella la ccek d yiwwas neɣ acu, c'est pas tellement grave, xaṭer d aggur, wagi mačči d yiwet lɛibada, d aggur s lekmal-is. Mais aggur-agi kulli nettuẓam-it ɣef tikkelt. Ṛebbi iḥemmel lǧamaɛa. Armi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Afus n Ṛebbi ug tejmaɛt. Ula Leqbayel xedmen tajmaɛt. Wala ma aytmaten, akk lmaɛani inna n tmurt kif kif, yeɛni sɛan ddin-nneɣ daymen aẓar. Tajmaɛt. Ula ma nɣer weḥd-nneɣ, ad nettẓalla surat Lfatiḥa, amek i d-neqqar? Ad neqqar: اهدنا الصراط المستقيم. Ihdina aṭas n lɛibad. Xaṭer kul waḥed ad d-yini: اهدني، اهدنا الصراط المستقيم. إياك نعبد. Mais normalement kan waḥed ad d-yini: إياك أعبد. Walakin di Lfatiḥa neqqar: إياك نعبد وإياك نستعين. Wala ma aytmaten, amek Ṛebbi iḥemmel ma nmejmaɛ, ma neɛbed Ṛebbi ɣef tikkelt. Ɣef annect-agi, tarawiḥ-agi, amek i d-teffeɣ tuɣal-d akkagi? Di zzman Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab. Ikcem-d ar lǧameɛ, yufa kul tajmaɛt weḥd-s, akkinna, tayeḍ akkinna, tayeḍ akkinna, kul yiwet ad tẓalla weḥd-s, s limam. Axaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم ur yexdim ara tarawiḥ, ay atmaten. Yettẓalla amek i d-nenna, yettẓalla zzyada, walan ṣṣuḥaba. Bɣan ula d nutni ad ẓallen zzyada. Yeffeɣ-d yettẓalla akkagi d tama n lǧameɛ, usan-d d tama-s ad ttẓallan si deffir-is. Armi tuɣal Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ay yettẓalla s yis-sen, yuɣal d limam. Yuɣal iẓẓal s yis-sen deg yiḍ-nni. Azekka-yin ad ttṛaǧun ad d-iffeɣ, ur d-iffiɣ ara. Iẓẓul deg uxxam. Bac ad nemsam belli ulac tarawiḥ-agi aṣlan. D laṣel-nsen d zzyada, tẓallit i yellan. Mbeɛd ur d-iffiɣ ara Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd yessefhem-asen, yenna-yasen: ugadeɣ akk ad tteffɣeɣ daymen, ad d-tuɣalem ad d-tinim d lferḍ. Voilà. أخاف أن تفرض عليكم. Ad tfehmem d lferḍ, alors que zzyada-agi n nnafila mačči d lferḍ. Mačči d lferḍ. Ɣef annect-agi Sidna Ɛumar di lweqt-is, mi ikeččem ar leǧwameɛ, ittaf kul tarebbuɛt weḥd-s. Daxel n yiwen n lǧameɛ. Ad yaf yiwet dihinna, tayeḍ dihinna, tayeḍ, kul yiwen ila limam-ines. Ccix ay yettẓalla s yis-sen. Iwala akkenni yiwen yettẓalla ṣṣura flanit, wayeḍ kada, iwala, amek i d-qqaren akkagi tura, mačči ḥaǧa qui est bien. Ccɣel نوع من التفرقة. Mačči d tefriqa ɛla kulli ḥal. Yiwen yettẓalla s xemsa n medden, wayeḍ s 10, wayeḍ rebɛa nniḍen, wa yebɣa ad yeẓẓal akked ṣṣaḥabi-agi, wayeḍ yebɣa ad yeẓẓal akked ṣṣaḥabi-agi. Normal. Normal wanect-agi, nekni di lweqt-agi kan i yuɣal ddin, ma yella tesɛiḍ kečč ṛṛay, wa yesɛa ṛṛay, yuɣal d aɛdaw-is. Wagi zik ulac-it. Atan la preuve, atan iwala-ten akken, yebɣa ad iseqɛed. Yebɣa ad ikkes ṛṛay-agi. Yebɣa ad iseqɛed. Dɣa yenna-yasen: acu ad d-tinim? Cawṛ-iten. Acu ad d-tinim? Kul lǧameɛ, ad s-nerr ccix, ad s-nerr limam, ad yeẓẓal ṭṭarawiḥ-agi. Ad yeẓẓal, win ad d-ikecmen, ad d-yaf yiwen n limam. Iseqɛed. D aseqɛed i yesqɛed Ɛumar, Sidna Ɛumar bun Lxeṭṭab, ṭṭarawiḥ-agi. Ixdem-asent limam, kul lǧameɛ ad yesɛu limam. Mbeɛd ad ttẓallan si deffir-is. Widak ad d-ikecmen, ad ẓẓallen si deffir-is, limam-nni ad t-tettabaɛeḍ, ad tesleḍ acu ay yeqqar. Akka i d-teffɣeḍ, umi qqar, d'ailleurs, lɛulama, mbeɛd, semman-as lbidɛa lḥasana. Tagi keččmet umi neqqar nekni, ama d-iniɣ lmaṣlaḥa lmursala. Qqaren-as di lɛibara nniḍen, ɛulama nniḍen, qqaren-as imusnawen, lmaṣlaḥa lmursala, wala un intérêt n ddin. Wagi yekcem di maqasid ccariɛa lislamiyya, lkulliyat lxems. Tagi yekcem di ddin, yebɣa ad yesqeɛed cwiya lumuṛ n ddin. Mačči amek i qqaren aytmaten, kul ma ad d-tawiḍ lḥaǧa k-yini yiwen d lbidɛa. Ala, abadan. Tagi, yewwi-tt-id Sidna Ɛumar, ur tt-yexdim ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mačči kul ayen ur yexdim ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lbidɛa. Abadan. Ayen n lbidɛa, ayen ad d-yini Ṛṛasul ur xeddem ara, kečč ad txedmeḍ. Winna d lbidɛa. Kini ṭṭhur rebɛa, balak ad tẓalleḍ xemsa. Ma tẓalleḍ xemsa, ur ilaq ara. Meɛna ma yella terniḍ-d lḥaǧa ur yexdim ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur t-yexdim ara, ur yexdim ara, u keččini tesɛa l'intérêt n ddin, i wakken ad tesqeɛdeḍ, ama n ddin, ama n nnefs, ama n yedrimen, ama, muhim, il y a un intérêt, mu qqaren nekni maqasid, qqaren-as tagi lmaqasid, les buts, les objectifs, iswiyen n ddin. Kul ḥaǧa d-yefka Rebbi yesɛa iswi. Kul ḥaǧa. Yefka taẓallit, axaṭer neḥwaǧ liṭminan, axaṭer la ṛṛuḥ deg-neɣ. Ṛṛuḥ-agi teḥwaǧ lmakla. Lmakla-ines, acu-tt? D lumuṛ n ddin, umuṛ ṛṛuḥiyya. Donc, il a un intérêt deg-s. Yenna-d, ḥram ad tesweḍ ccrab, axaṭer yettruḥu allaɣ, yettruḥu leɛqel n umdan. Kul ḥaǧa i d-yefka Rebbi yella lḥikma. Yella mu neqqar maqṣad min maqasid ccariɛa. Ɣef annect-agi, Sidna Ɛumar iwala un intérêt, maṣlaḥa, yerna-tt-id, ixdem-itt-id, yuɣal nettẓalla ṭṭarawiḥ. Ur yezmir ad d-yas ass-agi yiwen ad k-yini, yeɛni d lbidɛa neɣ acu. Ma yella amek i d-tusa aseqsi-nni deg uxxam, tameṭṭut, même akked argaz-is bɣan ad ẓẓallen deg uxxam, normal. Ad ẓẓallen ukli ensemble. Arraw-is, tikkelt irkwakken-nni, yiwen ad iẓẓal s yes-sen s lmuṣḥaf. Ad yeṭṭef lmuṣḥaf, aṭas tagi d nnafila. Ǧewzen lɛulama ad teṭṭfeḍ lmuṣḥaf deg ufus-ik, ad teɣreḍ ṣṣura, neɣ nnefs n ṣṣura, neɣ ḥizb, neɣ kul, yeɛni, rrekɛa ad trekɛeḍ, normal, ad d-ternuḍ rrekɛa tis snat, ad teẓẓalleḍ, mi tekfiḍ snat rrekɛat ad tselmeḍ. Kul snat rrekɛat, axaṭer nnawafil lḥut snat snat. Ulac nnafila yesɛan, yeɛni, kter n snat, ulac. Neɣ ddaw, ala lwitr. Lwitr iwakken ad txedmeḍ taẓallit n la journée. Mais nnawafil lḥut deux deux. Ɣef annect-agi, ad tẓalleḍ snat rrekɛat, ad tselmeḍ, ad d-tekkreḍ, ad tkemmleḍ snat rrekɛat, tzemreḍ ad tessawḍeḍ tmanya, llan kra d-yennan tzemreḍ ad tessawḍeḍ 12, 14, 16, di Lmadina Lmunawwara, tettwalim, ttẓallan jusqu'à 14, 16 rakaɛat. Axaṭer d nnawafil tigi-agi. Tagi ur yezmir ad as-yini yiwen d lbidɛa, neɣ ulac lbidɛa dinna. D zzyada. Zzyada n ṣṣadaqa. Ad tṣeddqeḍ 10000 neɣ 20000. Est-ce que yella deg-s lbidɛa? Abadan. Yeɛmer-agi d ssunna, d lxir, d zzyada n lajer, d zzyada n tẓulla ay yeẓẓal amdan. Atan à peu près, yeɛni, wwiɣ-d ayen ɣef acu seqsayen, yeɛni, aṭas, yeɛni atmaten-nneɣ, yessetmaten-nneɣ, ɣef ayen icudden ɣef tẓallit, ayen icudden ɣef Remḍan. Yella, llan wigad i yeqqar, yeɛni, i d-iheddren ɣef lfidya-agi, est-ce que ad tt-issufeɣ di tezwara, aṭas i d-iseqsan wagi, neɣ ma neṣf Remḍan, neɣ ma yekfa Remḍan, win yettuẓumen ara, yesɛa une maladie chronique. Yesɛa, ma d-nini l'ulcère, ad ken-iɛafi Rebbi irkelli, iɛafi irkelli. Neɣ une autre maladie, diabète, neɣ quelque chose comme ça. Il a une maladie, yesɛa aṭṭan. I melmi ay yessufeɣ lfidya? Lfidya-agi tzemreḍ, nenna-d d'abord d učči. Acḥal i tsetteḍ keččini ad tessufɣeḍ. Ma yella amdan itett aṭas, yesɛa idrimen, yettawi-d aksum, kada. Donc, ad terreḍ un plat, ad t-id-tqeddreḍ à peu près, lqidar, ad d-nini, lqidar acḥal, un plat. Un plat akkagi 15 000, 20 000. Ma yella tettetteḍ s zzyada-agi uksum, ad d-nini arma d 20 000. 15 000 d asawen. Ma yella amdan-agi yesɛa kan lqis-qis-ines, yetta, yeɛni, 4 millions, 5 millions par mois, lqis-ines kan, 5, 6, 7, wigad-agi, 10 000, ça suffit. Un plat de 10 000. Atan à peu près acḥal? Un plat de 10 000, 10 000 i yiwen n lfidya, yiwen umeɣbun. Ad tefkeḍ i win ur yesɛan acu yečč. 10 000, neɣ ad s-tefkeḍ idrimen. Ad d-nini 10 000. Tura yeqqim-d ɣef usteqsi-agi d-nniɣ, est-ce que ilaq ad t-tefkeḍ akk seg ass amezwaru, neɣ wis sin, neɣ wis tlata, neɣ alamma yekfa Remḍan? Lɛulama qqaren-d, tura, yiwwas-agi, ur ẓriɣ ara ma ad tuẓameḍ alamma yekfa Remḍan, ala Rebbi yeẓran ma yawi ṛṛuḥ-agi-nneɣ. Nekkni ayen ad tuẓameḍ ilaq ad t-tessufɣeḍ. Ayen iɛeddan, bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči ayen tuẓameḍ, ayen iɛeddan n wussan n Remḍan, ilaq ad ten-tessufɣeḍ. Wagi ilaq. Gal ɛeddan 5 yyam, ilaq ad tessufɣeḍ 5 yyam. Ɛeddan 10 yyam, ssufeɣ 10 yyam-nni i iɛeddan. Ma yella ilaq aggur s lekmal, mačči aggur s lekmal, ala. Mačči obligé ad tessufɣeḍ aggur, xaṭer tzemreḍ ur tettɛiciḍ ara aggur-nni. Ma yella tebɣiḍ ad tessufɣeḍ tura keččini, tebɣiḍ ad tessufɣeḍ, aywa, ur tettuḍ ara, ad tessufɣeḍ, maɛlic, yaǧuz. Yaǧuz ad tessufɣeḍ lfidya n 30 yum. Ma nerra 10 000, ça fait 3000 dinars. 300 000 centimes. Ad tessufɣeḍ, tefkeḍ i yiwen umeɣbun. Maɛlic, d idrimen direct. Ma yella nniɣ-d, bɣiɣ ad tessufɣeḍ cwiya cwiya, d ṭṭɛam, aql-ik di tmurt, bɣiɣ ad tessawiḍ ar kra i tessneḍ akkenni, neɣ qḍiḍ-as-d cwiya, ama azal n 10 000, tzemreḍ. Ma yella yiwen d awren, neɣ d zzit, neɣ zzit-agi qqaren, ma yella tufiḍ-tt, tenẓa, ma yella tufiḍ-tt. Donc, ad tessawiḍ akkagi cwiya n lmakla, maɛlic, wagi tani, yeɛni, yeǧuz. Donc, yeǧuz lfidya, ad tessufɣeḍ soit uqbel, neɣ pendant, ma tebdiḍ tettuẓumeḍ, neɣ arama yekfa Remḍan. Umeɛna, acu iwejben fell-ak? Ayen iɛeddan n wussan. Win iwjeb ad tessufɣeḍ. Neɣ mačči arama ɛeddan wiyaḍ nniḍen. Non, ɛeddan 10 yyam, sufeɣ 10 yyam. Akka wagi ɣef umi neqqar nekni lfidya. Llan kra tani i d-iseqsayen aṭas belli sɛan Remḍan, surtout tilawin, sɛan Remḍan, yiwen, sin, tlata n Remḍan. Est-ce que ad teɣremeḍ neɣ ad tefdu? Laṣel, a yessetma, i tiyessetma nutenti, yeɛni, i d-iseqsayen aseqsi-agi. Yiwen i izemren ad yuẓam, ilaq ad yuẓam, as-usilas Rebbi. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad tessufɣeḍ lfidya, kečč i tzemreḍ ad tuẓameḍ. Ur tezmireḍ ara. I melmi ur yezmir ara yiwen? Ma yella tferreḍ mliḥ, wa d 10 iseggasen, yuɣal c'est beaucoup. 10 iseggasen, chaque année yesɛa 20 yum, dagi aṭas. Dagi llan kra imusnawen i d-iqqaren ad tefdu. Ad tefdu, ad tefdu ayen, yeɛni, i s-yettalas Rebbi sebḥanu, ad tuẓam ayen tezmer. Ad tuẓam ayen tezmer. Ɣef annect-agi, tameṭṭut neɣ argaz, win umi yettalas Rebbi sebḥanu, ilaq ara ad yettraǧu, yeɛni aseggas ad iɛeddi. Aseggas lekmal-is. Tzemreḍ kul aggur tuẓameḍ yumayen, 3 yyam ad tekfuḍ. 10 yegguren ad kfun. Yumayen, 3 yyam. Yumayen, 3 yyam, yumayen, 20 yum, mačči aṭas. Ad tekfuḍ. Ur ilaq ara ad ten-yeǧǧ yiwen. Ma yella tameṭṭut teǧǧa-ten istihza'en, testehza, teǧǧa, amek qqaren, ussan-nni armi yusa-d Remḍan. Dagi, ma teɣrem, ad teɣrem u ad ternu ad tefdu. Xaṭer texdem listihza, nettat i yestehzan. Dagi, ilaq ad ternu ad ten-tefdu. Tagi, exactement am tin isuṭṭuḍen. Am tin isuṭṭuḍen, teǧǧa-ten. Axaṭer ad tessuṭṭeḍ aseggas-nni. Tagi, ad ten-tefdu. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni, dagi twala lmaṣlaḥa n mmi-s, ad ternu ad ten-tefdu. Twala lmaṣlaḥa n mmi-s, u lmaṣlaḥa-ines nettat d lmaṣlaḥa n mmi-s. Iwakken ad tesɛu ayefki, fa ilaq ad tessuṭṭeḍ mmi-s, iǧuz ur tuẓam ara. Ma yella tuẓam-it di lweqt-is, ha-t-an, Allahumma barik. Ma yella iɛedda useggas fell-as, ilaq ad ternu ad ten-tefdu, ussan-nni ur tuẓam ara. Atan aṭas, ad twaliɣ belli balak la plupart ad teslen kan ddas, ulac iseqsiyen. Bak d ddas i ten-iɛeǧben, Allah ɣaleb, acu, nekkini mada biya, nekkini mada biya d affaire les questions. Matan ad tejmaɛ akk les questions-agi wen-d-qqareɣ i d-ttpozin en privé. Matan pratiquement, ulac win, yeɛni, i d-ipozen les questions à part les premières questions-nni. Bac ad twalim dagi, c'est un constat. La plupart ban kan ad slen balak d Remḍan, balak le premier jour, ur sɛan aṭas n ṭṭaqa, wakken ad posin les questions, ad ketben, ad slen kan. Yelha akkagi, nekkni akkagi, am win nesɣar di la classe, l'élève ma d abih, yeɛni ad isel kan, ur yettcarak ara, ur yettpozi ara les questions, akkagi, ma tekfa ssaɛa. Maɛlic, nekkni axaṭer tura lmuhim lfayda. Wagi d nekkni, lmuhim lfayda, lmuhim ccher Ramaḍan-agi, d ccher amek i qqaren akkagi tura, n lbaraka. D ccher ineslem iḥemmel-it. Akkagi i t-iǧɛel Ṛebbi subḥanu, yeɛni fiṭriyen, ccɣel, l'instinct-ines. Ar ɣur-s akkagi, ulac win iḥemmlen ara Remḍan, ula d wigad yetteswen. Ay atmaten, mačči d yiwen, mačči sin i d-isawlen. Isawel-iyi-d yiwen waḥed 3 ayyam-agi neɣ 4 ayyam-agi, i d-yeqqar, a ccix, est-ce que ilaq ad terǧuḍ 40 yum-nni, i wakken ad tuẓameḍ, neɣ amek tura xedmeɣ? Mi s-nniɣ ɣef ayɣer, yenna-yi-d parce que la yettess ccrab-agi, yenna-d nekkini tura, atan swiɣ ussan-agi iɛeddan. Nniɣ-as wagi ilaq ḥedd lḥadit fell-as, nnan-t-id kan kra, nniɣ-as tesɛiḍ nniya yak ad tuẓumeḍ. Uẓum Remḍan. Win i d ṣṣeḥ. Tawba, tura bac ad tiniḍ ilaq akk ad tuɣaleḍ. D win i d lebɣi-nneɣ. Lebɣi-nneɣ ad t-yeǧǧ irkelli, i wakken amdan ad yeǧǧ ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanahu. Akkagi ma yella yewwi ṛṛuḥ-ines yiwwas, ad t-yawi ulac di lkor-ines ccrab-agi. Xaṭer d tagnit Remḍan. Mi nniɣ-as bac kan ilaq 40 yum, ur keččini tesɛiḍ ara 40 yum-agi, ihi ur tettuẓumeḍ ara, ur yettqbal ara Ṛebbi taẓallit neɣ ṣṣawm-inek. Ala, ulac lḥadit i d-yennan annect-agi, ulac 40 yum-agi, wagi yella di lɛada. Di lɛada-nneɣ, akka qqaren-d imɣaren-nneɣ, timɣarin, qqaren-d belli i wakken le corps humain, lǧetta neɣ tafekka n bnadem, ad iruḥ akk ccrab deg-s, ilaq 40 yum. Ccɣel ma d-iniḍ belli ad yeṣfu mliḥ, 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 akkagi ma yuẓam, ad yuẓam amek ilaq mliḥ. Wagi, min ḥayt lajer, balak yelha. I wakken lajer ad t-yawi amek ilaq, ilaq ad yili yeṣfa mliḥ tafekka-ines, s ayen yellan d leḥram. Yelha annect-agi. Ma lameɛna ur nezmir ad s-nini yiwen, wagi ur yettqbal ara Ṛebbi, xaṭer teswiḍ ssmana uqbel Remḍan. Abadan. Ulac ddalil fell-as, ulac laya, ulac lḥadit. Wagi, nezmer ad d-nini belli win ad d-yinin akka, ur s-yini ur yeǧuz ara, wagi d lbidɛa. Nezmer ad s-nini yelha, lkor-inek ad iṣfi, ad tawiḍ lḥasana plus. Wagi, c'est possible, c'est juste. Mais bac ad s-nini ur yettqbal ara Ṛebbi fell-ak Remḍan ma tuẓameḍ, axaṭer ussan kan i teǧǧiḍ tissit, wagi ur yellan ara. Ulac la laya, wala lḥadit deg wannect-agi. Akkagi tǧawba. Ɣef annect-agi, Remḍan, nekkni lmuhim yiwen, la Ṛebbi, la Ṛebbi, ddin-agi-nneɣ, wallah, ilaq ad yuɣal ar laṣel-ines. Laṣel-ines, ay atmaten, d nniya. Laṣel-ines d nniya. Ilaq ad nuɣal ar laṣel-ines. Laṣel n lejdud-nneɣ. Lejdud-nneɣ llan sɛan nniya. Wagi akkagi n 40 yum, wagi d nniya fi lḥaqiqa, kul twalaḍ ɣur-s. Bɣan ad nuẓam amek ilaq. Tura nekkni nettruḥ ad nettḥasab medden, nettḥasab win yuẓamen, win ur uẓamen ara. Ad nettruḥ ad nettfettic, ad nfettic win ayen yellan deg wul-is, neɣ yettẓalla, ur yettẓalla ara. Yuɣal yeɛni amzun d lxedma-nneɣ tagi. Non. Non, non, non. Wagi d lɛibada. Lɛibada hiya, amek i qqaren akkagi tura, أمر بين العبد وخالقه. Gar lɛebd akked Ṛebbi. Tura ma iruḥ s axxam yiwen, yella win i yeẓran acu txedmeḍ deg uxxam? Ala Ṛebbi i yeẓran. Ma ruḥ akka tura tẓalla, yeẓra yiwen yettẓalla? Ala Ṛebbi i yeẓran. Ma yella uẓameɣ nekkini tura s nniya, u ṭṭfeɣ iman-iw, u kada, anwa i yeẓran? Ala Ṛebbi i yeẓran. Amek tura tettḥasabeḍ medden-agi? Ur yeǧuz ara ad nḥaseb medden, ay atmaten, di temsal-agi. Tura, ddin-agi nettwali nekkni, aṭas ttḥasaben i medden, même di lumuṛ sufella. Sufella, yeɛni i d-yettbanen sufella. Alors que ddin-agi d-nniɣ, lɛibadat-agi, ur d-ttbanent ara. Remḍan, yiwen yezmer ad iẓer win yettẓallan, yettuẓamen s nniya, win akka, la, d ul, d ul. Ɣef-wagi Sidna Ibrahim Lxalil yefhem tamsalt-agi. Netta d nnabi, abu l-anbiya, nnabi ɛaḍim. Sidna Ibrahim Lxalil, d netta i iḥemmel-it aṭas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Armi isemma mmi-s i yemmuten Ibrahim. Ibrahim, ikker-it-id Ṛebbi aṭas deg wawal-is. Isemma tasuret, isemma-yas suratu Ibrahim. Ibrahim isemma-yas Ṛebbi d Lxalil, Xalil Ṛṛeḥman. D Lxalil, win yeɛni iɛedda umeddukel, iɛedda win tḥemmleḍ, iɛedda mliḥ, qqaren-as lxulla. Lxalil, Sidna Ibrahim Lxalil. Ula nekkni Leqbayel ḥemmlen Ibrahim. Aṭas, aṭas n twaculin semmayen Ibrahim. Ula les juifs, les juifs semman Abraha. Abraha-yagi, xaṭer netta i d-iwwin lanbiya imeqqranen. Sidna Ibrahim Lxalil, acu i d-iqqar deg wawal-is? Ibrahim Lxalil-agi, عليه أفضل وأزكى التسليم, nessaweḍ sslam n Ṛebbi fell-as. Sidna Ibrahim Lxalil iqqar-d: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Iqqar-d belli k yawm lqiyama, tanwali acu ddin netta yesteɛlim, twaliḍ belli k ddin-nneɣ ula d lanbiya sselmden-aneɣ aṭas n lumuṛ. Wagi Sidna Ibrahim i t-id-iqqaren. Iqqar-d belli k yawm lqiyama ulac acu k-inefɛen, la idrimen-ik, la dderya-k, la arraw-ik, alamma tewwiḍ-d ul-ik yeṣfa. إلا من أتى الله بقلب سليم. Ṣafi, yeẓra belli ce n'est pas lḥaǧa d-yettbanen akkagi, lmaḍahir-agi, le superficiel, sufella irkelli kkaɛ. Yeẓra d ul, yeẓra mačči acu tersiḍ sufella, neɣ acu tcebḥeḍ, neɣ acu d-terriḍ, neɣ acu d-tesbanayeḍ ar medden. Abadan, yella yeqqar-d win ay k-inefɛen azekka, ma yella tewwiḍ-d ul-ik yeṣfa. Ul-ik yeṣfa s wacu? Yeṣfa liman-inek, teṣfa tẓallit-inek, yeṣfa envers les gens, ulac leḥsed, ulac lḥiqd, ulac nnḥas, ulac lɣel, ulac lbeɣḍ, ulac lkerh, ulac, ur yerki ara wul-ik. Yeṣfa. Tewwiḍ-t-id, yeɛni, ṣafi. من أتى بقلب سليم. Salim, yeɛni ulac deg-s ayen n dir. Twalaḍ amek, ay atmaten, amek wagi d ccher n lbaraka, ccher ad iṣfi amdan ul-is, gar-as akked Ṛebbi, gar-as akked lɛibad. Ad ittsemmiḥ, ad isɛu umi neqqar lɛafu, ssamaḥ, ad isɛu ṣṣifat n lmuminin. Aṭas i yellan, liḥsan, ad txedmeḍ liḥsan. Liḥsan ad tebduḍ i lwaldin, ad ternuḍ ad txedmeḍ i dderya-k, ad ternuḍ ad txedmeḍ i lǧar, ad ternuḍ ad txedmeḍ i widak i k-iḥemmlen, ad ternuḍ ad txedmeḍ liḥsan i widak yeɛni ixuṣṣen, ama d lyatama, ilaq ad d-nmekti. Tura kini yiwen, ala keččini a ccix, di Remḍan-agi kan ad, atan akken nniɣ-awen di bidayat dders-agi, di tezwara, ayen ur nezmir ad t-nexdem ɣef tikkelt, kullec, ad nexdem cwiya, ad d-nesmekti. Ad d-nesmekti di Remḍan, ad d-nmekti. Ça veut pas dire ur d-nmekti ara deg wussan i iɛeddan. Abadan. Abadan. Nesmektay-d daymen nekkni imeɣban. D'ailleurs, toujours, gad isawalen, nessawal i widak yettzekkin, ttawin-aneɣ-d, nettawi-yasen, ama di Remḍan, ama, mais di Remḍan, nernu plus, ayen i nezmer. Ɣef wannect-agi ad yesɛu leḥnana ar ugujil, leḥnana ar umeɣbun, ar win yelluẓen, am yelliẓ, ar tgujilt, ar win yeɛni tessneḍ, tawḍeḍ ar ɣur-s, ad s-tawiḍ cwiya n ṣṣadaqa. Ur ttawi ara aṭas a sidi, awi 20000, 30000, qḍu-yas kilu, 2 kilu. Xaṭer kečči ma txedmeḍ akka, nekkin akka, wayeḍ akka, wayeḍ akka, ad d-yaf aṭas i s-yewwin, aṭas i ixemmemen fell-as. Ɣef wannect-agi, aggur-agi d aggur ad iṣeffi iman-is. Tagi qqaren-as medrasa. Remḍan qqaren-as medrasa, d aɣerbaz. Ṣṣber. Maca f lmakla, aytmaten. D'ailleurs, Rebbi yefka-yaneɣ-d yiwen n lṭu, yeɛni, ma ca Allah, yeɛni. Ula d Rebbi, yeɛni, yefka-yaneɣ-d ass-agi, yeɛni, ass ur tettḥussuḍ ara akk. Mačči ɣef laẓ ṣṣber. Ṣṣber ɣef kullec. Ṣṣber ɣef kullec. Winna qqaren-as lɛulama aɣerbaz n ṣṣber. Lmakla d rnu i d-nerna. Xaṭer lmakla nezmer ad nečč. Rebbi yenna-k ad nukkes lmakla. Lmakla mubaḥ. Lmakla iǧuz yiwen ad yečč, walakin di Remḍan ad yečč kullec i wudem n Rebbi sebḥanu. Ɣef wannect-agi, Nnbi yenna-d, Rebbi yeqqar-d, yurkulli ṭṭaɛat, yurkulli lɛibadat, yurkulli ixdem-it i yiman-is amdan. إلا الصوم، فالصوم لي وأنا أجزي به. Yeqqar-d Rebbi di lḥadit lqudsi-agi, yurk ṭṭaɛa ixdem amdan, ixeddem-itt aṭas i yiman-is. Yezmer ad izuxx s-yes, yezmer kada, muhim iman-is. Yenna-d ala ma yuẓam. إلا الصوم. Yenna-yak ṣṣawm d ayla-w. D nekkini kan i yeẓran acu s-fkan lajer. Ṣafi, ajer ɛaḍim. Lɛulama qqaren-d imusnawen lajer-ines ulac akk lḥudud n Remḍan. Ajer annect-inat ay atmaten. F ayɣer yeqqar Rebbi, wagi inu, mačči n yiwen inu, yewwi-t. Ṣafi tura ay d-yefk nekkini contrepartie, ay d-ixelleṣ. Ad k-d-yefk lajer ameqqran ɣef Remḍan ay atmaten. Axaṭer Rebbi yewwi-t. Yenna-yak kul lɛibadat, yuk ayen ixeddem, فهي له، إلا الصوم، فالصوم لي وأنا أجزي به. Mbeɛd yenna-d ɣef ayɣer: يدع طعامه وشرابه من أجلي. Yeǧǧa ayen yellan ḥalal. Ad sweɣ aman, leḥlal. Ad ččeɣ, leḥlal. Ad tɛaceḍ zzawǧa-inek, ḥalal. Wagi lumuṛ ḥalal. Walakin teǧǧiḍ-ten. D lenbiya i yellan xeddmen akka zik, ay atmaten. Sidna Yeɛqub yella yettaǧǧa lumuṛ ḥlal i wudem n Ṛebbi sebḥan. Donc, yiwen yiwwas yenna-yak, a weddi, ccɣel, wagi ttuẓamen, zeɛma, wacu lfayda, ulac lfayda. A weddi, wagi i iḥemmlen Ṛebbi i yettuẓamen. Lanbiya yellan ḥemmlen Ṛebbi, nekkini bɣiɣ ad tebɛeɣ lanbiya ayen i zemreɣ. Sidna Yeɛqub, yaxi mačči d ddin-agi-nneɣ. Yella yettaǧǧa ayen yellan ḥlal i wudem n Ṛebbi sebḥan. Win acu amek ad s-nsemmi? Ṣṣawm, fi lḥaqiqa, yuẓam ɣef yiwet tɣawsa. Nekkni ad nettuẓum i Ṛebbi aṭas tɣawsiwin, aṭas tiɣawsiwin, aṭas n leḥwayeǧ ɣef acu nettaǧǧa. Ɣef wagi di lḥadit-agi, il explique bien. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di lḥadit lqudsi-agi, yenna-yak: يدع طعامه وشرابه و من أجلي. Ɣef wudem-iw i yeǧǧa ayen yellan ḥalal. Remḍan, شهر عظيم, ay atmaten. شهر الطاعات، شهر الصبر، مدرسة. D aɣerbaz, amek i d-nniɣ, n ṣṣber. Madrasa n lxir. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-ak ma d-ikcem Remḍan, yella yiwen yessawal. Anwa i yessawalen akka? Balak d lmalaykat. يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أدبر. A win yesɛan lxir deg wul-is, qerreb-d. يا باغي الخير أقبل. A win yebɣan ad ixdem lxir, a win yebɣan ad yuẓum, a win yebɣan ad iṣeddeq, ad iẓẓal, ad iẓur, ad yefk ddeɛwa lxir, ad isemmeḥ, qerreb-d. Wagi d aggur-inek keččini, mačči d aggur win yebɣan ccer. يا باغي الشر أدبر. Ruḥ akkin. Ruḥ akkin a keččini, ruḥ. Keččini i iḥemmlen ccer. Keččini i yellan deg wul-ik lbeɣḍ ar imdanen i ixeddmen ccer i medden. Kečč yettakren. Kečč, wagi mačči d aggur-ik. Aggur-agi d aggur n bab lxir, bab iɛerḍiyen, bab lɛibada, bab ṣṣaliḥin, bab n lawliya ṣṣaliḥin. Qerrbem-d. يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أدبر. Ruḥ akkinna. Wagi d aggur-nneɣ. Ɣef acu i aggur-agi, aytmaten? D aggur i t-iḥemmel ineslem ayen kan. D ayen kan. Tura aṭas i d-iɛuged ṣḥab lɣerba. Di lɣerba, acḥal ifreḥ. D aɣrib. Ad tafeḍ. Dɣa, ncallah, ad iḥfeḍ Rebbi, ad iḥrez Rebbi akk iɣriben-nneɣ, yurkulli amek llan. Yurkulli inselmen amek llan, u lɛawail-nneɣ, akk les familles-nneɣ, yurkulli, ncallah, ad t-iḥrez Rebbi. U arraw-nneɣ akk i yellan daxel, di berra n tmurt, di lɣerba, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah, di ccher Ramaḍan-agi. U ad sen-d-ifk Rebbi, ncallah, lqewwa, i wakken ad t-uẓamen s zzyada n ṭṭaɛa, u s tezmert, s tussda, ncallah. Ɣef wannect-agi d ccher-agi, ccher n bab lxir. Wagi ad d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, arwaḥ kemmel xdem lxir, wagi d abrid-ik, wagi d aggur-ik. Ɣef wannect-agi, aytmaten, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit, yenna-ak: إذا كان يوم صائم أحدكم, ma d-yas ass n asmi yuẓam amdan, yenna-ak: فإن سابه أحد أو شتمه أو لعنه، أو yeɛni yusa-d yiwen yebɣa ad t-id-innervi, yenna-yas-d ayen ur ilaqen ara, ata ad d-iserfuy, ad s-d-isalay urfan-ines, urfan-ines, yenna-yas ur ilaq ara s-yerr, ad s-yini: إني عبد neɣ إني صائم, uẓameɣ. Dagi mačči lmeɛna-s yuẓam ɣef lmakla, yuẓam ɣef ccer, ay atmaten. Wali mliḥ, subḥan Allah. Nnbi-nneɣ iwra-yaneɣ-d kullec. Ini-as, ad s-yini uẓameɣ. Uẓameɣ ɣef ccer. Axaṭer-nni, il va pas répliquer. Ur d-ittarra ara awal n dir. Ini-as, ad s-yini aql-i uẓameɣ. Ur d-rnu ara ruḥ akkinna neɣ ad ruḥeɣ ad k-ǧǧeɣ. Kker syin, ruḥ ad truḥeḍ. Ur ilaq ad teǧǧeḍ i wakken ad k-id-iserfu di Remḍan. I wakken ur k-yessexṣar ara Remḍan. I wakken ur d-teqqareḍ ara awal n dir. I wakken ad teṭṭfeḍ, i wakken ad tawiḍ lajer ameqqran. Anwa yewwin lajer ameqqran ass-agi, ay atmaten? Ay, ad npozi la question, anu. Kan nexdem dagi, par exemple, Rebbi ad iḥaseb. Wayen kan nenna-d Remḍan-agi, tuẓumin-agi n Rebbi. Mi kan nexdem dagi un test. Teẓram anwa? Ad nwali irkulli acu n lxir i txedmeḍ, acu n ccer i txedmeḍ. Skud teṭṭfeḍ iman-ik ɣef ccer, skud tesɛiḍ un point. Teṭṭfeḍ iles-ik ɣef lɣiba, namima. Ass-agi ruḥ, susmeɣ. Ruḥ ad ḍekkreɣ yiwen isem-is, kkseɣ, nniɣ-d ala. Ruḥ ad xedmeɣ akka, ad teṭṭfeḍ iman-ik. Ṣber, ad tṣebreḍ. Winna aql-ik ad tuẓumeḍ n ṣṣeḥ. Ṣṣawm lḥaqiqi. Ad tettuẓumeḍ ɣef ayen n dir. Wagala, wagala. Truḥeḍ ad teznuzuḍ, illa lɣecc. Yiwen tefkiḍ sselɛa ur telha ara. Neɣ terka, neɣ texṣer, neɣ tewwiḍ-as lmizan, neɣ aql-ik di leqraya, neɣ di lxedma, neɣ di lidara, neɣ kada, ad txedmeḍ, ad tɛassaḍ mliḥ, mliḥ, mliḥ iman-ik. Lɛebd akk ineslem ilaq akken ad yili. Akken ad yili akk di tudert-is, di ddunit-is ilaq akken ad yili. Mais akka, Allah ɣaleb. Amdan nekni daymen ayen ad nettweṣṣi kunwi, ad nettweṣṣi iman-nneɣ. Nekni ur nelli ara xir-nwen. Ur nelli ara la d lanbiya, wala ɛibad Allah ṣaliḥin. Ala Rebbi i yeẓran amdan. ولا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. D Rebbi i yeẓran anda yella linsan ttaqi, ineslem aḥeqqani. Nekni ad nettɛawad ayen amek ad nizmir ad nili. Ɣef wannect-agi, di ccher Ramaḍan, ilaq amdan, ay atmaten, ad yeṭṭef iman-is, ad iṣber, ad ixdem lxir, ad yeǧǧ ccer. D wagi i d lmaɛani, lemɛun n ccher-agi, ccher-agi n lbaraka. Ncallah, ad d-yawi Rebbi lxir di ccher lbaraka. Ncallah, ad d-yefk Rebbi tazmert d tzemmurt i wakken ad nuẓum ccher-agi amek yebɣa Rebbi aḥnin. Ncallah, Rebbi ad d-ifteḥ tiwwura n lxir i wakken ad nizmir ad nṣeddeq, ad nɛawen, ad nessaweḍ lamana i bab-is. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, lehna deg yexxamen. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, lmaḥebba gar-aneɣ. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, di ccher Ramaḍan-agi tagmat gar watmaten, tagmat gar tisetmatin. Ad d-iṣubb Rebbi, ncallah, ṛṛḥamat-ines s waṭas, s tussda ar lqaɛa n ddunit. Ad d-ifk Rebbi wigad ara iḥekmen s lɛadl, wigad yeɛni yettuggaden Rebbi sebḥanu. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ɣ-yeǧɛel Rebbi d iniga n lxir. Ur nɛeṭṭel ara aṭas fell-awen, nebɣa ad nili nefsus fell-awen, akkagi ncallah ad d-nuɣal ar ɣur-wen, ma yebɣa Rebbi azekka, di yiwet tsaɛet ncallah, am tagi, u heggim-d iseqsiyen-nwen, s iseqsiyen-nwen i nella yid-wen, kunwi sɣur-neɣ, nekkini sɣur-wen ncallah. Ǧǧiɣ-awen sser, lehna, lxir, ad iqbel Rebbi ncallah ṣṣawm-nwen, ad iqbel Rebbi ncallah ṭṭaɛat-nwen, s zzyada n lbaraka, n lxir, n lḥasana. Ncallah ṣṣawmukum meqbul, wa ṭaɛa meqbula. Ncallah ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, iman neǧǧa-yawen lehna, ncallah lxir, ar tufat, ar tagnit nniḍen, ma yebɣa weḥnin. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu, wa ṣaḥa fṭurkum.